jirpo jirpi lapen neli followers atum do-an aphan sitame adap keme lapen ning thelo, nanglitum kadokave sitame mesen lang, okpran mesen lang pusi neli ning thelo. Pini arlosoni kevang lapen kevangji apor an sitame nanglitum a-ok apran lapen nanglitum ake-ang kadokave keme kechok lapen keplenglimji aphansi neli ning nangthedun parpiklo. Pini ison sonni a-topic, ison pule pu nang ho, ison a-topic nanglitum pen che-share ingtung. Si neli nanglitum pen kache-share kangtung alamthe ke lahenlo. Non barla becheng biri apor. Becheng biri apor lote ilitum, ili phusar phisar atum aphan kethekdun long ison sonni alam ahut pen ahut chingtung reret. Nanglitum koson ne, nanglitum ta munthi tha lapen nangliphi chelang tha. Ilitum arnivang kereng ver achethe along, ilitum a-life, daily life along, ilitum kachetekang tang, hala ilitum kachetok a-diary jongsi chepurdamlo, aphar chepurdamlo pulo tangte, haladak ison sonni ilitum keklemtang, ison sonni kechuntang, ison sonni alam lapen keduk kesung alam hadak iphan chepamatha tha. Lapulo pulo tangte nangli lapen neli, ilitum kadokave aphan sitame nostalgic, isi lapen isi ilitum aphan nangpado mesen ason ta nangveve. Lasi non pini nanglitum pen che-share kangtung abang lahenlo. Non becheng biri apor, arve kejang kedamji, kehem pen kebarplotji aphan sitame ahut pen ahut ilitum apor chelongle, lapuson apor tame iphan tangtang. Si becheng biri ahut ilitum aphusar phisar atum keklem kedam, kecho asere kiri, nanglitum kopi kethek longlo. Lapuson becheng biri ahut ilitum aphusar phisar atum kedo kedam nahok ta siksak dak kebarji aphan apor avedet pusi hala kecho asere kardungdung hedi nanglitum thek long ma. Hengthe chili ke-e-et ajat etlo pulo tangte ahin hala barlang along mehip along kepajang kai athengthe nang-ensi, nangharliksi, puthot ke-up, ilitum aphan kecholin, andet kalilang, labangso athengthe kreng, ingti pen arni kreng krengsi asang duk tok ho. Akedok hormu non ason chini kalente noklang, pine pule ave sitame ingti kereng kerang pen ke neliphan ekecholin lapen eke ilitum aphan halabangso kecholin ahut kepi kepan alam lapen pirthe kerengji alam, ison sonni alam kethan, tomo tomi alam kethan, lahai alam abang ke ilitum aphan rengmepik, nanglitum ta munthi tha. Andetsi hala ilitum aphan nangkecholin asere angbong pen la, pilo ho, him ke-u, langpong pen ahim ke-u, nanglitum ta nanglining do tahai lang, thek long tahai, langpong pen nang-anpo, labangso langpong pen him upo, him along kedok ahormu, ilitum Karbi akhei atum ke sini mate sugar kecho ke non helang, ilitum Karbi atum kachini ke hako pen kachini ke noklang vet, si noklang patippo, labangso him ke-u ilitum aphan cholin din. Lahai akecho kejun asere pini ilitum chingtungdam reret, nanglitum ta chingtungdam tahaiji. Andetsi hen achili ahin heihui ilitum aphan ke-up kecholin, lapensi bonghom ke-up ilitum aphan kecholin, iphusar phisar atum akamatha, bonghom achili pusitame the thini vet bibe latum ake-ong pibiji, kopi apot ma pulote mo achili aphan sitame ahan pen chenglok, osomar atum aphan kecho asere kiri-i isi archak asonsi pamanji, son thaksi hen purui kadokave sitame achili aphan anchot le latum bibi kali, akamatha angdang tektik ilitum aphusar phisar atum. Sitame pini ke ilitum kadokave sitame akai nangchelar bomlo pusi kethek kere ta nangprek bom, kecho kejun asere ta nangprek bom, non ke ilitum hithi kulat along kenamji aphan sitame ake-ongpi kecho asere ilitum along longlo. Sitame aju kavepin, ajat sitame kepangvui avepin, lapen natural 100% organic, halabangso kecho abang ke ilitum aphan itekang bom, halabangso kecho abang ke ilitum akai pen chehilo bom ason. Si becheng biri apor sitame ilitum aphan thesere sitame ake-ong pidoji, nonpu barla ahut athesere ke Menduram, Menduram tong pu pune, Supreme tong pu pune, ajat le punon, Menduram non, Supreme non sitame kecho thesere latai silo, son thaksi jangphong, lapen non pon barla ahut tangpijuk, Kejahak atum kipu kedam pijok, kejahak atum ketam pijok pu. Kecho asere tame ilitum along ke-ong pido. Si lahai kecho athe sere pen same non pu barla ahut osomar atum jasemet thesere kecho hi kedam. Lahai a-scenario, lahai alam, lahai anoksa jongsi ilitum a-background pine a-slide along le chelang long ba PowerPoint pen le ilitum isi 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 chelang pu asonte ilitum ko-an ekereng meji ne di nanglitum ta munthi tha he. Ante kanghon jirpo lapen jirpi atum, pini a-video lapu-an le ington-ik lonang. Ning thelo video nanglitum nanglangpi pamelo pusi lapen labangso video aputhak nanglitum ison sonni kechokche kelele ke-ong pido di nangpakeng pon tha. Pen neli YouTube channel hadak same nangkelang dun aphan choningri-iklo. Ante pini a-video aphan ke lapu-an le ington-ik lonang. Nanglitum kadokave aphan same dumi thakmi, kardom.